Aslında hep apne hastalığı konuşulduğu zaman genelde erişkinler kastediliyor. Ama çocuklarda da ciddi bir problemdir. Özellikle çocuklarda tek başına horlama olması dahi apne hastalığının ön belirtisi olabilir. Tabii horlama ile apneyi ayırt etmemiz gerekiyor çocuklarda. Ancak şu da bir gerçek, yani sadece apne olmadan horlaması olan çocuklarda dahi apnede gerçekleşen bir takım semptomlar ortaya çıkmaktadır. Bu semptomlar nelerdir? Mesela bu apne olan çocuklarda zeka gelişiminde gerilik, büyüme gelişiminde gerilik, dikkat bozuklukları, beslenme bozuklukları ve gün içerisinde sinirli, ajite çocuklar olabilmektedir. Bu yüzden horlaması olan çocuklarda mutlaka bir kulak burun boğaz hekiminin değerlendirmesi gerekmektedir. Çocukları değerlendirirken elbette uyku testi en güzel tanı yöntemidir. Ancak çocukların bu uyku testine adapte olmaları gerçekten güçtür. O yüzden genelde biz böyle horlaması ve apnesi olan çocuklarda ailelerden video kayıt yapmalarını istemekteyiz. Bu da şöyle gerçekleşmektedir. Özellikle annelere çocuklar uyuduktan sonra, özellikle de uyuduktan hemen sonra değil. Çünkü yaklaşık 1-1,5 saat sonra kayıt almalarını istemekteyiz. Bunun sebebi de çocuklarda daha ziyade bu solunumsal sıkıntılar uykunun ileri dönemlerinde gerçekleşmektedir. Erken dönemlerdeki kayıtlar gerçek anlamda bir delil olmamaktadır. Bu kayıtlar yapıldıktan sonra bu kayıtları doktorunuza götürdüğünüzde, doktorunuz incelediğinden en azından apne hastalığı için ön bir tanı koyabilmektedir.